Tere kõigile! Inimene ärkab igal hommikul, tegutseb päev otsa ja siis läheb õhtul jälle magama. Selle tegutsemise sisse mahub väga palju selliseid väikeseid tegevusi, mis on saanud meile harjumuseks. Näiteks kohvi joomine sortsukese kuure ja ühe lusikatäie valge suhkruga. Harjumustest tänases taskuhäälingu saates räägimegi. Mina olen Naistelehe podcasti mõttekoht toimetaja Silja Paavle ning minu vestluskaasaseks on psühholoog ja olevikuterapeut Helena Väljaste. Tere Helena! Tere Silja! Kuskilt teie kõrva mõttetera, et kui tahad muuta oma elu, alusta harjumuste muutmisest. Kas sellel mõtteteral on psühholoogi vaatenurgast mingi tõepõhi all? No kui korra endale ette kujutada, et sa elad oma elu nõnda, et sa mitte midagi omalt poolt ei muuda. No absoluutselt mitte midagi. Nii et sa jätkadki niimoodi kohvi joomist, nagu sa kirjeldasid, jätkad oma igapäevaseid rutiine. Et mis siis muutub? Kindlasti midagi muutub, mis on nagu võib-olla välise keskkonna poolt tingitud, aga sisemiselt sa midagi ei muuda, siis ei muutugi midagi. Ehk siis, et harjumused on niivõrd läbistavad jõud meie elus ja kui me siin muudatusi loome, siis me näeme ka suuri muudatusi elus. Ja mulle meenub siin sellega seoses Aristotelese ütlus, tema juba ütles, et me oleme see, mida me korduvalt teeme. Aga kui me räägime harjumustest, milles me siis üldse räägime? Harjumuseks võib pidada sellist rutiini või tegevust, mida sooritatakse regulaarselt. Näiteks hommikune hambapesu. See on meile kõigile väga regulaarseks tegevuseks saanud. Ja ta võib ka olla automaatne vastus mingile kindlale olukorrale. Noh, näiteks näed mõnda tuttavat tänaval, tervitad teda. Ja sageli see on ka selline täitsa automaatne lahendus, mis lahendab siis selliseid regulaarselt ette tulevaid probleeme. No näiteks, et astud pimedasse ruumi sisse ja paned tule põlema. Et me võimegi rääkida väga lihtsatest harjumustest, sellised nagu see on lambilüliti vajutamine, aga ka keerukamatest harjumustest. Et me võime ka näiteks pidada autosõitu harjumuseks, et kunagi me oleme ju selle selgeks õppinud ja see võttis tohutult palju aega ja vaeva ja tähelepanu, et kuidas seda kõike niimoodi integreerida, et kätetegevust ja jalgatetegevust ja ümbruskonna vaatlemist. Ja nüüd, kui ta on meil juba käpas, nüüd on seda nagu palju lihtsam teha. Et võib-olla samal ajal, kui sõidan autoga, siis olen võimeline veel rääkima kellegagi juttu, kuulama uudiseid. Et kõik need harjumused, mis meie elu läbistavad väiksemates suuremateni, need võimaldavad kuidagi nagu lihtsustada elu ja vähem sellist tähelepanu mahtu sinna tegevusse suunata. No ütleme, kui me peaksime täna nii sama tähelepanelikult oma kinga paelu siduma, kui siis, kui me olime väikesed lapsed, siis see oleks küllaltki ressursimahukas. Aga seda on võimalik siiski teha, seda saab valida teha ka nii sama tähelepanelikult. Aga ikkagist me viibime väga suure osa oma eludest just kui sellisel autopiloodil, et need harjumused ongi väga-väga automaatseks saanud. Ja kui nüüd natukene veel eristada neid erinevaid automaatseid harjumusi, siis võib välja tuua erinevad kategooriad. No näiteks, et ühed on sellised tegevuslikud harjumused. Noh, et mulle meeldib õhtuti tulla töölt koju ja avada veinipudel. Võib olla üks harjumus. Või siis näiteks parasiitsõnade kasutamine võib olla ka harjumus. Et inimene ise ei teagi, et ta pidevalt ühte sama parasiitsõna näiteks kasutab. Et see on selline teadvustamata harjumus. Aga võivad olla harjumused ka emotsionaalsed. No näiteks, et mul on täiesti automatism tunda ärevust enne esinemist või enne mingit uut tegevust või vihastada näiteks, et see on minu selline sisse juurdunud nagu emotsionaalne muster, harjumuslik muster. Samuti võib vaadata, et on ka selliseid mentaalseid harjumusi. Kõik, mis on mõistusega, mõtlemisega seotud, on siis mentaalne. Ehk siis, et võib-olla ühel inimesel on kalduvus mõelda sageli enesekriitilisi mõtteid. Ja teine võib-olla tegeleb väga harjumuslikult muremõtete mõtlemisega. Ehk siis need on ka sellised nagu sisemised tegevused,
mis vallanduvad küllaltki automaatselt ja neid on meie elus palju. Ja siis võib veel vaadata ka seda, et ühed harjumused on ka seotud nagu tähelepanuga. No näiteks, et kui üks inimene märkab oma ümbruskonnas hästi palju vigu, sest ta on näiteks harjunud, ongi töötanud positsioonil, kus on vaja märgata vigu ja puudujääke. Ja siis ta vaatab oma elus ka ringi ja siis igale poole, kuhu vaatab, on ju, näeb vigu. Ja võib-olla keegi teine jälle märkab seda, mille eest olla tänulik, mis on hästi, mis on juba hästi. Nii et ka tähelepanu langeb harjumuspärastele asjadele. Nii et siin on väga palju erinevaid tasandeid selle harjumuse juures. Et natukene sellest sinu vastusest võis juba aimata, aga ma küsin ikkagi, et kas harjumused inimese elus on need head või on need halvad või ei saa nagu niivisi otse öelda? No see, et nad meie elus on, see on fakt ja ilmselt on selleks ka mingi põhjus, hea põhjus. Ja eks ta nii ongi, et kui harjumus on juba välja kujunenud, siis meie ajuaktiivsus väheneb. Ja me peame tõesti vähem energiat kulutama selle sama tegevuse jaoks, mis varem võttis võib-olla väga palju energiat. Ja harjutamise käigus, sest iga harjumus on ju tegelikult õpitud meil, mingil tasandil õpitud. Ja harjutamise käigus toimub selline optimeerimine. Ehk siis kaovad sellised kasutud liigutused ja otsused vahepealt ära ja kasulikud tegevused kinnistuvad. Võimalikult siis, et oleks tulemuslik see meie harjumus. Niimoodi on see ette nähtud. Et harjumused, võib-olla vastata su küsimusele, et harjumused on küll vajalikud, aga mitte kõik neist ei ole kasulikud, nagu me teame, eks ole. Et kes meist ei teaks, et ega see suitsetamine ju kasulik harjumus ei ole või siis alkoholi pruukimine teatud kogustes ei ole enam kasulik sulle. Ja me võime seda küll teada, aga mõnikord on väga-väga raske oma harjumustest välja tulla, sest harjumustel on oma tugev jõud. Ja siin ma võiksin rääkida natukene ka sellistest alateadlikest protsessidest, et need harjumused, mida me, et osad harjumused on nagu plussmärgiga meie jaoks. No näiteks, et kui mõnel inimesel on alkoholiga seotud selline plussmärk, ehk siis, et nii kui on väike nagu selline alkoholi joomine juba mõttes või on see esimene drink juba käepärast, tal on juba hea olla. Juba on kuidagi kergem, mõnusam, rõõmsam. Ehk siis alateadvuses on alkoholi joomine positiivse märgiga. Ja, nagu positiivne asi. Aga võib-olla seal kõrval on üks teine inimene, kellel päritolu perekonnas oli nõnda, et võib-olla isa kuritarvitas alkoholi. Ja nüüd see inimene, nii kui ta näeb alkoholi joomist või kui ta ise peaks kellegagi pokaali kokku lööma, siis tegelikult ta pingestub. Ja tal ei ole kuigi meeldiv ja mõnus olla, sest tema alateaduses on see tegevus miinusmärgiga. Ja need harjumused, mis siis on meile nagu plussmärgiga niimoodi alateadvuses salvestunud, neid on märksa keerulisem muuta. Et see harjumus ise ei pruugigi teab, mis positiivne olla, eks ole, kas see on siis näiteks suitsetamine või ma ei tea, pidevalt hiljaks jäämine, mingi selline harjumus, aga keeruline on muuta, kui alateadlikult on see justkui positiivne selline midagi pakkuv kogemus, tegevus. Aga millal võiks või peaks harjumuste muutmisele mõtlema? No kindlasti siis, kui see häirib ise enda või teiste inimeste elu. Et kuidagi, kui sa näed, et see harjumus ikkagi nagu üldse ei toeta mind, et võib-olla mulle meeldib õhtul tulla koju ja vaadata sealt külmkapist mõned näksid, istuda teleka ette ja siis süüa neid näkse, kuni kõik on söödud.
ja pärast tunnen, et pole energiat, ei jaksa midagi teha. Märkan ka, et kilod kogunevad, kuidagi jõuetus, mul ei ole enam sellist mõnusat toonust võibolla kehas. Et see on selline nagu tagasiside ring, et kus ma saan aru, et no see, mida ma teen, ilmselt ei toeta minu füüsilist ja vaimset heaolu. Aga teine kord me saame seda tagasisidet ka teistelt inimestelt. Et võibolla kaaslased midagi väljendavad meile. No sageli see on ju nagu tuntud ilmselt ka, et paljud inimesed, kes kuritarvitavad alkoholi, et nende jaoks see siiski väga suur probleem endile ei ole, aga nende lähedastele kahjuks küll. Nii et võib ka see tagasiside seda kaudu tulla. Ja mõnikord võib olla ka selline ebakõla oma tõekspidamiste ja käitumiste vahel, et eks me inimestena ikkagi pidevalt muutume, areneme. Et noh, et võib-olla kui ma olen hakanud just joogat harrastama ja teen võib-olla teadvaloleku mindfulnessi harjutusi ja kuidagi liigun sellise üha suurema teadlikkuse, kaastundlikkuse, hoolivuse teel, et siis ma võin märgata, et minu selline hästi pidev kriitika meel, et ma olen hästi kriitiline võib-olla teiste suhtes ja enda suhtes, et see väga ei toetagi minu tänast olemist enam ja seda liikumist, et kuhu ma tahan oma elus liikuda. Ja siis võib-olla ka see koht, kus ma tunnen, et aha, et siin see aspekt nüüd vajaks ka muutmist. Aga kas tegelema peaks ainult halvade harjumustega või headega ka? No ideaal oleks ju see, et kui sa vabaned nendest halbadest ja alustad ning hoiad elus oma häid harjumusi. Minu mõelest need mõlemad vajavad tähelepanu ja siin tulebki siis vaadata, et mis sulle parasjagu oluline on ja mis on sinu jaoks sakistus, et kui sa tunned, et sul on ikkagist võib-olla vaja mingi uus rutiin sisse, tuua oma ellu, et võib-olla märkad, et viimasel ajal on elu nii istumise keskne, et nii vähe on liikumist ja jube raske on kuidagi ennast liikuma saada, sest istumine ja lamamine, see tundub nii palju lihtsam ja mugavam juba kehale ja vaimule. Et siis võib-olla vaja üks hetk siis jõuda sinna otsustamise faasi, et aga olgu, et hakkan tegutsema selle nimel, et liikuda rohkem. Ja tuua seda oma ellu ja võib-olla siis selle kaudu ka vähendada seda istumist, et me võivad nagu oma vahel ka kokku klappida, midagi lõimuda oma vahel, et ühte asja hakkad vähem tegema, aga selle asemel midagi muud rohkem. Et näiteks otsustad, et tahaks, et mul oleks rohkem aega väärtuslikke raamatuid lugeda, aga et kus ma võtan selle aja, et 24-7 on meile kõigil antud ja võib-olla avastad, et oih, et ma tegelikult kulutan väga palju aega praegu sotsiaalmeedias või telekat vaadates, et äkki ma saan siit optimeerida ja vaadates võib-olla vähem Facebooki tehes endaga mingi väike kokkuleppe, et 5 minutit päevas või palju siis nõus ja valmis oled seda tegema ja selle arvelt vabaneva aja siis otsustad pühendada näiteks raamatu lugemisele, et sealt võib päris head tulemused saada. Nagu sa juba mainisid, et mõnikord inimesed ise ei saa arugi, et nende harjumused on halvad, sest see tekitab neis positiivsed emotsioone. Kas on mingi tead nõksu või näpunäidet või kuidas üldse tähele panna ise enda puhul, et harjumus ikkagi on halb? Et kuidas seda endale teadvustada? No igasugune käitumise muutuse protsess algab alati teadlikkusest, et ma teadvustan seda, mis on. Ja kui vaadata avatult, justkui nagu uute silmadega ise ennast oma elus. Ja võib-olla seda võib isegi nagu harjutusena teha, mis ka mitte. Et otsustan vaadelda ennast just kõrvalt. Nagu vaatleksin kedagi teist, et kes elab oma elu. Et mida ma märkan siis? Mida ma märkan selle inimese juures, kes elab ja vaatad ennast kõrvalt, et mis teeb teda õnnelikuks, mis rusub teda, mida ta teeb oma igapäevases elus, millised on need erinevad tegevused. Ja niimoodi vaadates natuke nagu teise perspektiivi pealt, võib saada päris palju olulist infot.
Või siis teist perspektiivi võib tekitada ka see, kui sa teedki midagi teist moodi, murrad rutiini. Näiteks istud oma köögis hoopis teise kohta, kus sa tavaliselt ei istu. Või lähed tööle hoopis teist teed pidi kui tavaliselt. Või otsustad näiteks teha mõnda täitsa tavalist tegevust nii, nagu sa teeksid seda päris esimest korda. Et võib-olla otsustad oma hambaid pesta sellisel moel, nagu sa teeksid seda esimest korda ja vaatad, et kuidas see siis päriselt käib, no, mis see käsi teeb ja mis lõhnad siin on ja mis maitsed siin on. Ja selle kaudu võid avastada, et oih, et ma tegelikult nii automaatselt harjan oma hambaid. Kõik liigutused on nii tuttavad, nii tavapärased, nii harjumuslikud. Ja siis sa võib-olla avastad, et oih, aga vaata, et ma siit paremalt alt seest poolt oma hambaid praktiliselt üldse ei harja. Et vaata kui huvitav. Ja et seda mul ütles ka hambaarst viimati, et sealt ei ole harjatud hästi. No, näiteks, et võid niimoodi avastada seda. Et kui sa ise ilmud oma elu jaoks kohal avatud silmadega, siis sa võid nii mõndagi avastada. Ning kindlasti tagasi sealt annavad erinevad inimesed, suhted, suhete kvaliteet sulle. Sinu tervis annab sulle tagasi sidet, et kui hästi sa hoolitsed oma vaimse või füüsilise tervise eest. Et see, mida sa täna koged, on tagajärg. Kui sa mitte midagi oma elus ei muuda, näiteks, ja sa kujutad ette, et okei, ma jätkan täpselt samade toitumisharjumustega, mis mul praegu on. Ja kujutan ette, milliseks mu elu siis kujuneb 5 aasta pärast. Kuidas ma ennast tunnen? Milline mu elu siis on, milline mu füüsiline keha siis välja näeb. Ja siis sa võid nagu tagasi sidet saada, et kas see on päris see, kuhu ma soovin liikuda või tasuks teha ikkagi muutus. Sest nii sageli inimesed oma igapäeva sees elus ikkagi lähtuvad sellest lühiaja perspektiivist. Ja, et seda teist perspektiivi luua teadlikult võiks olla hästi värskendav ja oluline. Vaadata korra võib-olla siis ajalises perspektiivis, et kuidas see harjumus mõjutab minu heaolu pikema ajaliselt, kas ta on toetav, on ta lõhkuv minu suhetele, minu enesetundele, minu elule, et sealt taipamisi saada. Ja mina olen isiklikus plaanis praktiseerinud teadvalolekut ehk mindfulnessi siin oma 10 aastat ja tegutsen ka sellel alal nii nõustamises kui koolitamises. Ja minu mõelest on see on äärmiselt hea vahend, kuidas tulla hästi selgelt kontakti oma eluga, märgata seda, et mis tegevus see on, mida ma parasjagu teen, kas see pigem kurnab mind, koosutab see mind, milline on selline mõju, kas see on midagi pigem positiivset, pigem negatiivset, kas see on midagi vajalikku. Ja siis ma saan selle baasilt valida, kas ma sellega jätkan. No näiteks, et kui ma avastan, et mul on praegu sellised katastroofimõtted peas, täitsa harjumuslikult. Minu mõistus tegeleb katastrofiseerimisega. Mõistus kujutab ette, et asjad hakkavad päris hulluks minema. Ja ma avastan selle. Ma olen sellest teadlik. Siis sellel hetkel, kui ma olen sellest protsessist teadlik, et selline asi juhtub minuga, siis ma saan valida, et kas ma jätkan sellega või mitte. Ja ma võin sellest ka lahti lasta, et see ei ole alati kohustus neid mõtteid mõelda. Ja see on tohutu suur vabadus, mis sellest kui võrsub, kui ma suudan lahti lasta mõningatest harjumustest, mis lihtsalt juhtuvad automaatselt, aga mis ei too mulle kasu. Aga kui ma olen täheldanud või olen ennast siis jälginud ja saanud selgeks, et mul on mõned halvad harjumused, mis siis hakata tegema või kust pihta hakata? Kõike korraga muuta ei saa, kas midagi saab küll öö teha? Või mitte? Jaa, hea küsimus. Praegu korra veel mõtlen seda koos eelmise küsimusega, et,
Mõnikord ongi väga-väga raske enda harjumusi märgata ise. Mul oli just selline kogemus, et ma oma kolleegidega vaikuse minutitest, et me teeme niimoodi teine teisele vastastikust mentorlust. Et kui mina koolitan, on mul kolleeg koolitusrühmas ja annab mulle hiljem tagasi siit, et mida ta nägi, mis töötas, mis võiks parem olla. Ja vastupidi teeme, siis nende annab seda tagasi siit. Ma mäletan, et viimati just üks kolleeg märkas minu puhul, et ma sageli kasutan sellist küsimust jah, räägin midagi ära inimestele, siis ütlen sinna lõppu jah, et, nagu, et mina soovisin olla kindel, et mu grupp mõistab, mida ma ütlen. Aga et seda oli nii tihti, et see mõjus juba häirivana. Ja tänu sellele, et tema seda märkas, hakkasin mina ka seda nägema. Ja kus ma siis nagu täna olen sellega, on see, et kui ma koolitan, siis ma näen, nüüd ma ütlesin seda. Varem ma ei näinud, varem ma ütlesin seda sõna, aga ma isegi ei teadnud seda, et ma seda ütlesin. Niivõrd harjumuslik oli see. Aga nüüd ma juba näen seda. Ja nüüd on mul isegi olnud võimalus mõnel korral vältida seda sõna. Nii et tasapisi võtab see aega, aga nendest harjumustest on võimalik välja tulla juhul, kui sa seda ise soovid. Ehk siis üks asi ongi see, et kui väga sa seda ise tahad, kui oluline see sulle on. Minule näiteks isiklikult on hästi oluline olla hea koolitaja, anda võimalikult hästi seda infot ja kogemust edasi, mis minul edasi on anda. Ja see tohutult motiveerib mind aina lihvima oma oskusi ja teadmisi. Ehk siis üks aspekt muutumise juures on tähtsus. Kui tähtis see asi sulle tõepoolest on? Et no, võib-olla inimesel on idee, et võiks hakata taimetoitlaseks, et äkki see kuidagi mõjutab hästi minu tervist. Aga kui ta hakkab vaatama, kui tähtis seda nagu päriselt on, paneb selle skaalale 1-10, 1 üldse mitte tähtis, 10 väga tähtis. Ja ta paneb sellele võib-olla punktiks 4. Siis ta saab aru, et vau, et see on ainult üks idee, et see tegelikult mulle täna nii väga tähtis ei olegi. Ja nüüd seal tähtsuse kõrval on üks teine aspekt veel selleks, et edukalt oma harjumusi muuta. Ja see on see, et kuivõrd kindel sa oled, et sa sellega hakkama saad. Kuivõrd enese kindel sa oled, kui sul on enese usku. Ja siin motivatsiooniteadlased on leidnud, et on selline üks maagiline arv skaalal 1-10, et kus mõlemad, ütleme nii, see enese usk kui ka tähtsus peavad olema selleks, et inimene edukalt saaks midagi korda saata, ka oma harjumust muuta. Mis arvad, mis see maagiline arv on? Ma ei tea, mingi kuskid psühholoogast on mulle meil jäänud 7 plus miinus 2. No, vaatuge hästi, su mälu töötab. Tõepoolest, see ongi 7. See on. Ja kui mina inimesi nõustan ka, siis kui need harjumuste teemad tulevad üles, et siis ma ka tavaliselt uurin ja ma lausa palun tõesti ka nimetada selle arvu, et ütle, et kui tähtis see sul päriselt on skaalal 1-10 ja kui kindel sa oled, et sa sellega hakkama saad. Ja kui inimesel on mõlemad kõrged, et on olemas enese usk, see teema on tähtis, siis ta on päris hästi varustatud, et ta saaks sellega nagu edukalt toimetada. Kui mõlemad on madalad, on keerukam. Ning ka siis, kui inimesel on nõnda, et ta usub, et raudselt ma saan sellega hakkama, aga see ei ole tal tähtis. No siin on klassikaline näide näiteks, et mõni selline kooliüts, et ma saaks raudselt hakkama selle matemaatikuga, kui ma viitsiks seda õppida. Ja et siis tema puhul oleks tähtis aidata järele selle osas, et ta saaks aru, et see võib olla tal aega tähtis see matemaatika õppimine. Ja et toetada seda tähtsuse poolt just. Ja teine võib-olla vastupidiselt on sellises positsioonis oma elus, et tal on see küsimus väga-väga tähtis. No näiteks, et kas jätkata selles õnnetus abielus või mitte. Ja inimene võib olla ambivalentne kahe vahel aastaid, et mida ma siis teen selle suhtega nüüd. Ja see on nii tähtis küsimus, ma kogu aeg veeretan oma peas neid mõtteid ja analüüsin.
ja kui uurida, et kui enesekindel sa oled, et, noh, et ütleme, kui ta läheksite lahku, et kuidas sa hakkama saaksid ja kui see on ikka väga madal see enesekindlus, et siis tavaliselt see ongi see koht, kuhu ta inimene takerdub, aga hästi alateadlikult. Ja siis on see koht, mida järele aidata, et seda enesekindlust toetada ja tõsta. Seda saab ise teha, aga seda võib ka terapeut aidata teha. Ja sa küsisid ka sedasi, et no mida siis peaks ette võtma, et kõike korraga ei saa ju muuta, ja niimoodi sa vist küsisid. Et tõepoolest kõike korraga, seda on väga palju, siis lõpuks on selline tunne, et ma polegi midagi muutnud ja kuidagi tekib selline võib-olla ebaõnnestumise tunne lausa. Et pigem vaadata seda, et võtta see üks asi korraga töösse ja pühenduda sellele ja hoida seda tõesti endal meeles. Et ütleme, kui ma soovin siis seda liikumisaktiivsust oma ellu rohkem tuua, et ma pühendun sellele, ma panen kirjalikult kirja oma kavatsuse. Ma hoolin endast kui ma parimast sõbrast, hoolin oma kehast, pakun sellele sellist täisväärtuslikku nagu kütust toidunäol ja head liikumisaktiivsust. Et kuidagi sõnastada see, et mida ma teen, miks ma teen ja mõelda välja, et mis on see üli väikese esimene samm, mida ma saan astuda. Ja võibolla see esimene samm on see, et ma lähen ja ma ostan endale jooksukingad. Need on mul olemas ja mul on jooksudressid ja nad on mul ukse kõrval, nii et kui ma tulen tööl koju, et ma näen neid esimese asjana, see tuletab mulle meelde, et jaa, see oli minu kavatsus. Ja mis sest, et mul täna tuju ei ole, siis ma võin ikkagi võibolla kõndima või jooksma minna ja võibolla see tuju tekib alles pärast ja on täitsa mõnus. Ehk siis, et teha see endale üli lihtsaks. Et see harjumus, mida sa muuta tahad, mida sa just nagu oma ellu tahad tuua, siis tee see hästi-hästi lihtsaks endale, hästi kätte saadavaks, hästi nähtavale toose. No kui sa soovid näiteks, et sul oleksid tervislikud ampsud, mida sa võtad, mitte krõpsud või juustutükid, et siis tee see nähtavaks, ma ei tea, kurki viilutades ja pannesse kuhugi hästi visuaalse koha peale enda külmkapis ja et see oleks hästi lihtsasti sulle kätte saada. Ja samuti see harjumus, mida sa muutma asud, et muuda see ka rahuldus pakkuvaks. Me teeme seda, mis toob meile positiivse emotsiooni. Et emotsioonid on niivõrd määrava jõuga meie elus, ja sageli kõik need ka negatiivsed harjumused, mida me teeme, võibolla on see tõesti see suitsetamine, mida inimene on mitukond aasta proovinud juba maha jätta, aga ei õnnestu. Et kui hakata vaatama, siis tegelikult see sama tegevus, see suitsetamine toob talle seisundi muutuse. Ja see on see, mida ta ihaleb, mida ta vajab. Et võibolla see pakub talle mingi hetke rahunemiseks, hetke aega ise endaga olemiseks, hetke korra hingata sügavalteks. Ja see hoiab seda harjumust üleval, see seisundi muutus. Ja nüüd kui sa soovid endal mõnda positiivset harjumust tuua ellu, siis proovi ka see hästi atraktiivseks teha ja rahuldust pakkuvaks. Et võibolla isegi kas või alguses niimoodi trikitades, et jaa, et kui ma teen oma hommikuse treeningseeria ära, võibolla ma teen mingid hommik võimlevist või midagi, siis kohe pärast seda ma lähen mõnusa sooja duši jälle ja siis ma luban endale ühe mõnusa sooja tassi teed. Et kuidagi nagu, võimalikult kiire selline nagu tasustamine võiks tulla pärast seda soovitud käitumist. Ja sa võid siis ise selle tasu endale valida ja võibolla see tasu on ka paar head sõna ise endale, et sa ütled endale midagi väga tunnustavat või kleebid endale kuhugile märkmikus kleepsu, mis näitab, et vau, tegin ära, jee, juubeldan selle pärast, eks siis kõik need väikesed edusammud, mida sa teed uue harjumuse ellu toomisel või vanast harjumusest loobumisel, et hea need ära märkida. Ka nähtavaks teha ja natuke nagu seesmiselt juubeldada nende edasi liikumiste üle. Et kas ma saan siis õigesti aru, et sellised väiksed nõksud, kuidas harjumusi muuta, on see, et tuua need enda jaoks nähtavale, teha kättesaadavaks ja positiivseks ja mõelda endale välja mingi tasu?
Just. Ja nüüd, kui vastupidi siis vaadata, on ju, kui sa tahad millestki loobuda, midagi, mida sa enda elu enam ei taha, proovi sa võimalikult nähtamatuks teha. Ja tahad, et vähem magusat süüa, siis peida need kommid kappi ära, ärgu olgu need enam laua peal või võib-olla veelgi parem. Tee endal keerukaks see kõik, et ära ostagi, et magusaisu tuleb, aga sul ei olegi kodus midagi peale meel. Ja võib-olla ka mitte atraktiivseks annab seda kuidagi teha, et kui sa endal seostad võib-olla magusa söömist hästi selgelt oma tervisega, et sa oled arstid saanud tagasi sidet, et sul ei ole võib-olla veresuhruga kõik päris korras või et on see rasvaprotsent natuke kõrge, et selle hästi mõtled läbi selle seose enda jaoks sa saad aru, et see ei ole nagu päris atraktiivne see tegevus selles vaatevinklis. Ja võib-olla sa saad ka selle kuidagi mitte nii rahuldust pakkuvaks teha, et okei, et võib-olla see magusa söömine ise tekitab hetkelise heaolu tunde, aga tahtlikult sa võid ka kuidagi endaga kokku leppida, et kui ma seda söön, siis midagi järgneb, mis ei ole nii hea. Ja huvitaval kombel harjumuste puhul ikkagist on ka väga suur tugi, kui meil on mõni inimene, kellega me saame oma teekonda jagada. Et võib-olla sa saad kellegi pereliikmetest või sõpradest endale appi kutsuda, et aitab sul võib-olla rõõmustada su edusammude üle, aga et kui sa ütled, et kuule, vaata, nüüd ma libastusin, et siis teil on ka omad kokkulepped, et mis siis saab. Et siin on sellist loomingulist lähenemist päris palju võimalik kasutada. Et need soovitused olid väga head, aga kas on olemas veel mingi lihtne harjutus, kuidas oma harjumusi muuta või need kaks soovitust siis kas nähtavaks teha või oppis ära peita, on põhilised, millest alustada? Oi, tegelikult need soovitusi on ju väga, väga, väga palju lausa. Ja eks iga inimene leiab oma, et kui on võimalik, et siis ma hetkel veel mõned asjad tooksin välja. See oleks tore. Okei. Üks asi on see, et me sageli proovime nagu midagi muuta. Näiteks, ma arvan, väga paljudel inimestel on kaal on teemaks, on, et kui palju ma kaalun, et ülekaalu on ka küllaltki palju meie ühiskonnas. Ja näiteks ma võin võtta endale tulemuseks, et nii, et ma nüüd pean dieeti ja ma pean jõudma nüüd kindlasti selle kaalu numbri peale. Ja nii paljud inimesed ju kogevad seda, kui keeruline on dieeti üldse pidada ja jõuda siis sinna kaalu numbrini ja siis seal pärast püsida ka. Pigem tekib joo-joo efekt, et natukene näljutan ennast ja natukene piitsutan ennast, aga siis pärast lasen täiesti lõdvaks ja luban endale jälle kõike. Ehk selline tulemusel põhinev harjumus ei ole kõige efektiivsem. Et üks asi, mis on efektiivne, on see, et kui see harjumus kuidagi põhineb sinu identiteedil, see harjumus kirjeldab sulle, kes sa oled, milline sa oled. Et sa nagu muudad oma identiteet, et võib-olla sa lähtud oma kaalu küsimusele hoopis teises vaateninklis. Võib-olla sellest, et mina olen inimene, kes elab pika ja tervisliku elu. Mina olen inimene, kes naudib maitsvat värsket taimset toitu. Mina olen inimene, kes hoolib oma kehast, kes on füüsiliselt aktiivne. Ja kui sa niimoodi hakkad oma identiteedi kaudu lähenema, on see midagi palju püsivamat ja palju toetavamat. Ühtlasi, mida ma veel siin välja toon, et sageli inimesed tahavad midagi oma elus muuta, näiteks see sama kaaluteema, mida ma nüüd tõin näitena, sest nad ei meeldi endale sellistena, nagu nad on. Ja nad nagu, kui hästi robustselt väljendada, nad vihkavad ennast sellisena, nagu nad hetkel on. Vaatavad peeglisse, on rahul olematud, eks ole, tunnevad võib-olla neid üleliigse kilosid, see ei meeldi, see häirib. Ja siis nad kuidagi selle viha baasil
nad tegutsevad siis, et kuidagi oma nagu võib-olla siis kaalu paremasse numbrisse saada. Aga kui ma olen siin inimestega töötanud, ma näen selgelt, kui palju kasuks tuleb see, kui nad lähtuvad mitte hirmust ja vihast, vaid armastusest. Ehk et see sisemine häälestus on enesest hoolimine. Et see, miks ma hakkan näiteks füüsiliselt aktiivsemaks, miks ma oma toidulauda ja oma harjumusi siin muudan, on sellepärast, et ma hoolin endast kui oma parimas sõbrast. Ma hoolin endast, sest ma olen ise endaga koos 24/7 ükskõik kus ma ka ei viibiks. Ma hoolin endast ja ma soovin endale parimat pakkuda. Ja kui see on see lähtepunkt, siis on muudatused palju, palju püsivamad. Ja siin juures aitab hästi palju ka sõbralik sisekõne. Sest olgem ausad, no kes meist ise endaga ei räägiks? Sina vist ka räägid Silja endaga? Muidugi räägin. No on ju. Me kõik räägime ise endaga kogu aeg, see mina ja mina teen ja mina mõtlen ja mina lähen ja siis me kommenteerime enda tegevusi ja nii palju on meis sellist sisemist kriitikut, kes on hästi karm, kes ütleb karmisti, kutsub korrale ja selle asemel, et selle kriitiku häälega kaasa minna, on võimalik seda kriitikut märgata ja teadlikult häälestuda niimoodi, et sa hakkad ise endaga sõbralikult rääkima. Ja räägidki ise endaga nagu oma parima sõbraga. Ja toetavalt, hoolivalt, innustavalt ja selline sõbralik suhtumine, hääletoon, need sõnad, see on midagi palju, palju motiveerimamat, kui üks kriitik seda vähegi olla suudaks. Sest vaata, no, kriitik on hästi ebameeldiv, on ju, kellele meeldiks kriitikat saada väljast poolt? Aga no, väga ei, küll, jah. Iga väga ei taha, kohe tekib sisemine kaitse, isegi nagu vastuseis võib tekkida. Ja samas, kui see kriitika tuleb seest poolt, täpselt samamoodi. Kaitse, vastuseis ja see ei aita kuidagi muutusele kaasa. Võib-olla korraks võtan ennast kätte, aga siis jälle nagu loobun. Aga kui keegi sind innustab, utsitab, toetab, sinusse tõeliselt usub, sinust hoolib, annab sellest märku sulle. Et siis see on küll väga toetava mõjuga. Et võib-olla kui sina veel endasse ei usu, aga keegi teine sinusse usub, siis see on imeline, sa võid saada endale tiivad. Ja võt selline enese sõbralikkuse harjutamine on hästi, hästi mõjus ka. Et siin võib olla väga palju tuge harjumuste muutmisel. Võin rääkida sulle ka oma loo, et mina avastasin siin mitu aastat tagasi enda sisemise kriitiku, et kui õel ja õudne see kõik on, mida ma ise endale ütlen, kuidas ma ise enda alt vaipa kogu aeg nagu ära tõmban, et ma ei ole piisavalt see või too ja ma ei oska veel seda ja teist ja appi, et mis sa nüüd tegid Helena ja kuidas sa nüüd hakkama ei saa, ise ole psühholoog, kuidas sa praegu sellises olukorras oma elus oled ja nii edasi, see sisemine kriitik siis rääkis sellist juttu mulle. Ja alguses ma muidugi ei näinudki seda, aga siis kui ma hakkasin seda nägema, siis esimene šokk oli see, et vau, kui palju seda on. Meeletult palju seda sisemise kriitiku häält. Siis ma hakkasin avastama, kui palju see haiget teeb. Ehk et nii või naa on juba raske olukord ja siis see kriitik teeb selle olukorra veel hullemaks, veel raskemaks, veel jubedamaks. Ja siis ma hakkasin teadlikult praktiseerima enese sõbralikkust. See on üks terve teadus, aga kuulajana ehk üks hea küsimus, mis meelde jätta on see. Sa võid enda käest ükskõik, mis ajal küsida. Kuidas ma kohtleksin praegusel hetkel oma head sõpra? Ja laiendada seda vastust siis ise endale. Ja käituda ise endaga just samamoodi, nagu sa käituksid oma hea sõbraga. Ja mina hakkasin tõesti praktiseerima seda, ma hakkasin niimoodi õrnalt ja hellalt ennast puudutama, sest aju ei tee vahet, kes siin puudutab, kas keegi teine
või sa ise. Ja hakkasin vaikselt ennast toetama olukordades, mis olid mulle rasked selle asemel, et ennast siis maha materdada. Hakkasin vaikselt endamisi häid ja toetavaid sõnu ütlema. Niimoodi tasapisi ja see on olnud ikka aastate pikkune teekond minu puhul, kus ma olen siis jõudnud siia olemisse, kus ma väga harva kohtan seda sisemist kriitikut. Ja nüüd kui ma teda kohtan, siis ma suurema tõenäosusega tunnen ta ära, kriitik, ma tänan teda, aitäh, et sa tulid, et ta nagu elustus mu sees ja ma tean, et ma saan pöörduda enesesõbralikkuse poole, et hakata ennast kohtlema kui oma head sõpra. Ja sellest on olnud küll väga suur tugi mulle minu elus ja ma olen näinud siin nii paljud inimeste elusid nii positiivses suunas muutumas, kui nad hakkavad seda enesesõbralikkust rakendama. Nad suudavad tõesti alustada rutiine. Mul väga paljud inimesed, kellega ma töötan, toovad oma ellu teadvaloleku praktikat. Ja see ei ole ka alati lihtne leida võibolla 10-20 minutit päevas, kus sa istud vaikselt ja jälgid oma hingavist või teed mõnda muud mindfulnessi harjutust. Ja kui nad vaatavad ja hakkavad nagu ennast toetama sõbralikul moel, siis on see nendel hulka lihtsam. Et see on üks selline kindlasti hästi toimiv toetav aspekt harjumuste muutmise juures. Et mulle tundub siis, et see sõbralik suhtumine iseendasse võiks olla ka see, mis aitab üle tagasilöökidest, mis võivad tekida oma harjumuste muutmisel või kuidas sa psühholoogina sellele vaatad või seda kommenteerid? Jaa, kindlasti. Sest no tagasilöögid on väga inimlikud, võiks öelda, või tagasilangused, et ega see harjumuste muutmine lihtne ei ole. Muidu ma sellest ju täna siin ei räägiks. Mõned inimesed on sellises nagu kaalutlemise faasis, kas muuta või mitte muuta, päevi, nädalaid, kuid, aastaid lausa. Et võiks ja peaks aga ja siis tulevad need põhjused, miks mitte muutuda. Et niimoodi me oma peades oleme ja mõtleme, siis see võibolla alustamegi. Asume teele ja hakkame siis oma harjumusi muutma, aga mingi hetk märkad, et ma olen libastunud ära, unustanud selle või midagi muud on juhtunud. Ja siis on hästi suur vahe, et kas ma nüüd siis nagu toetan ennast, et pole midagi, kõigiga juhtub. Lihtsalt alusta jälle algusest peale või ma materdan ennast, lasen endale veel ühe mürginoole niimoodi ihusse sisse, et kuule, et kuidas sa siis nüüd hakkama ei saa, selle asjaga ka oma elus hakkama ei saa ja nii edasi hurjutan seal ennast. Et esimesel juhul ma saan väge jõudu tuge juurde, teisel juhul olen veelgi nagu tugevamini näoli maas. Et nii tähtis on see enese sõbralikkus. Miks on üldse nii, et harjumusi on raske muuta? Sest nad on nii sügavale sisse juurdunud. No ma ei tea, proovi sa muuta seda, et sa näiteks ei hakka enam hambaid pesema. Juba raske. Välja, jah. Et sa oled seda lihtsalt aastaid teinud, on ju. Ja sulle meeldib see tunne, mis pärast seda on su suus ja see on nii harjumuspärane, et nii kui sa lähed reisile ja sul pole hamba vastat kaasas, on kohe probleem, kohe ebameeldiv olla, on ju. Et see on nagu üks asi, et see on tõesti harjumuslik. Nüüd muidugi tänasel päeval ju ajuteadlased nii vahvasti valgustavad aju välja ja näevad seal igasugu toredaid asju ja see on ka näha, et mida nagu tugevam harjumus, siis paralleeline ma tuun välja, et siis neuronite vaheline ühendus on nii aktiivne, nagu see oleks meide 4-realine maantee. Ja, et nii palju infot kogu aeg seal liigub ja ta on selline hästi sisse käidud rada, see harjumus. Ja mingi väiksem harjumus, mida sa alles kujundad või mida sul ei ole, see on nagu rohtu kosvanud selline väikene jalgteekene. Et nii suur ohe on ka ajutasandil. Ja selleks, et harjumust muuta, no sellepärast sageli lähebki paljud asjadega siiski aega. Et see ei ole niimoodi, et klõps vajutad nupule ja harjumus on muudetud, vaid et sul on vaja sinna järjepidevalt panustada, et muuta see harjumus siis ära. Et võibolla tuua oma ellu uus harjumus või lõpetada vana harjumuse toitmine. Mhm.
sellest, kuidas sa said jagu oma sisemisest kriitikust. Sa rääkisid, aga on sul veel mõni selline igapäevane, ma ei tea, halb harjumus olnud, millega sa oled pidanud võitlema, kuidas sa sellest jagu said? Ja üks viimatine asi, mis oli minu jaoks väga, väga raske, oli see, et mul on praegu kodus kaks väikest last ja kui ma emaks sain oma esimese lapsega, ma avastasin, et appi, kas mina võin olla vihane inimene. Ma ei teadnud seda, sest mind on kutsutud ka meelerahu Helenaks, et mul on minu nagu brändinimi, mille olt ma tegutsena meelerahu ja kuidagi minust õhkub väga palju ka seda, et on sellist rahulikkust ja kergust ja rõõmsust. Ja ma olin ka väga harjunud sellega ja ma tõesti ei teadnud, et ma võin olla vihane. Aga siis mul see tita sündis ja nii tugevalt lõi need viha reaktsioonid minus välja, see viha tunne ja nii kerge oli minna ka selle vihaga kaasa. Noh, kuidagi käratada või see viha hakkas niimoodi mõjutama ju ka kehaasendit ja liigutus, et liigutused on vihased ja... Ja no muidugi ma märkasin seda vaatse, mis asi see on ja kas see on kohane ja kas see on midagi, mida ma tahan, millega ma soovin jätkata. No vastus oli ei, et sellega ma jätkata ei soovi, seda hunti ma enam ei toida. Ja see tegelikult ei olnud üldse lihtne minu puhul, et see nõudis hästi palju teadlikkust. Ja minul tuli siin väga palju appi minu teadvaloleku praktika, et... Kui ma märkasin, et see viha hakkab kerkima, ma märkan oma keha sees, et tekib see pinge ja see tulisus, see lahvatamine minu sees, et siis mul tarvitses meelde endale tuletada, et hinga. Siis ma hingasin ja sügavalt sisse ja sügavalt välja. Minu praktika oli veel see, et ma panin oma käes ja südame peale, et olin hästi hoolivalt enda jaoks kohal. Ja siis tuletasin endale meelde enda jaoks olulise. Et tuletsin endale meelde, et mul on tähtis olla teadlik, armastav, kohal, olla toetav ema. Ja sellest on olnud mulle väga palju kasu ja ma ei ütle üldse mitte Silja seda, et ma nüüd enam üldse ei vihastaks. Ikka vihastan. Aga ma kuidagi tulen sellega paremini toime. Aga seda vihastamist on ka vähemaks jäänud. Ja kui juhtub, et ma lähen sellega kaasa ja ma käitun sellisel moel, mis ei ole minu väärtustega kooskõlas olnud, siis siin tuleb mulle väga palju appi enese sõbralikkus. Et siis ma jätan selle mürginoole enda sisse laskmata ja olen pigem toetav enda suhtes, et mõistav Helena, seda juhtub, kõikide emadega võib seda aegalt juhtuda ja läheb elu edasi. Et ei püherda selles tagantjärgi tark olemises ja näpuga näitamises enam veel, et ei kuluta sinna aega ja energiat. Mm-hmm. See oli küll tore näide, ilmselt ongi, kui mitte kõik siis väga paljud emad sellise olukorraga kokku puutunud ja me kõik tegelikult erinevates eluolukordades. Aga suur tänu sulle, Helena, et sa seda jagasid, et sa olid nõus siia saatesse tulema, harjumustest kõnelema ja meile mõningaid näpunäiteid andma, kuidas saada paremaks inimeseks. Mõnusat suve jätkumist sulle. Aitäh sulle ja head suve kuulajatele. Ja aitäh ka minu poolt kõigile kuulajile. Järgmisel teisipäeval kuuleme nüüd taas. Kui on teemasid, mida soovite, et siin saates võiks käsitleda, pange mulle teile kirjakene meili aadressil silja.paavle@naisteleht.ee. Seeniks aga rõõmsaid hetki ja toredaid harjumusi. Kuulmiseni!